Tuni la bora to singju nu che ne wan chon tin. Thil khat an gel doh. School kai thu ka sei va le. Apan uniform a khuipi thu an sei doh in na. Ti chung ga ngai u te ama sei so te ma kam changa. Na class jama pat chun na. Seo. Nursery a pat a class 5 chan kan sim. Class 5 pat a class 8 ka sim le i lungvai ta, ki correct ta. Ka pan na khan khan na ring a, nang khan ta ko ma ring a uniform ka khui da te. Ka khum i kom lang an khui. Ei la ki khang mo mo ka. A next year la ka chen ki le ka tan na pha to. 3 years. Kum thum uniform ka chen. Kai ti tu te la. 4 by 10. 5 dingin, 5 dingin la. Na loi ho chu nang sangin sang jong am ta ve na. Ei, sang mi school lai hong mai to. Ei, under 4 feet. Ai ta, ai ta thu boi lai a. Ni, nam tu gel langa. Sepai ho mi an da. Oh, keu ka kicha ba ka jam le ka ni hi. Ambla ka. Ka ki pai ta. Kan dal vela do ta ke la do la do. Ka su ki ha lo po. Kai phat phat le. Kai ko ko la ka ta ka. Ani sula pa ta ka. Kan dal vela sula red color. Tua pen chu tuni singju toh bora ka neh uva le halna ka chan u hi. Ilanga nu ang khung halna chang. Tua hi, sapao ka kihil pan kit diu ahitan. Tua jong chu like ana bol uvin lang, subscribe ana bol uvin lang. Nu Chi neo a hi, hung kibol jing di hi. Bye. Tomorrow. Singju toh bora ka neh u hi tunia hi. Oh, ei pung 7 makhai ni pan da lagi do. Hotel tine ka thimba lagi yo. Chianu khu Litan nu hin Vahsi. Chilanga khu Dalpati ho Esther. Chilaya khu Nigeria ho Dinah, Lady Dinah. Chilai hi mi fu nu. The smart lady. My name is Tonu. Tui e, tui e. Very, very tasty. So delicious, nati sa. Very, very delicious.